an 2020. Amen. Amen. Zot pe kamarad dir li 2020. Non, zot pe gagn sove. Amen. On n'a pas le droit d'avoir sommeil. Get to kamarad dir li koumsa, 2020. 2020. Eski zot realize ke 21, 21, ce n'est que dans 121 ans ki nou pou 21, 21? E pou mwa, personelman, pourkwa 2020? 2020, li rapel enn kiksoz ki mwa, mo trouv dan le liv Eklesias. 2020, repete, 2020. Le liv Eklesias dir nou koumsa, tou seki ti ena pou revini ankor. Amen. 2020. Dernie fwa ki ti trouv sa, se 1919. Zot pa pe realize, hein? 1919, zot retrouv 2020. Se enn kiksoz ki ladan signifikasion. Nou ouver Labib, le liv de Malachie, chapitre 3. Le liv de Malachie, le chapitre 3. Thank you, God. Mo demann zot, zot latansion. Mo pa pou long, me swiv mwa. Mo pe pans reelman pou terminn sela e kouma nou pe termine, nou pou rant an priyer e nou pas nou lane. Premierman, dan lapriyer, mwa mo kontan fer li met azenou, mo repann mwa parski mo pas enn an Die avek nou. Amen. E mo pou rekomet mo 2020 dan lame Bondie, mo kontan fer li azenou, seki kapav, zot kapav fer li. Taler, se kiksoz ki inportan, ou bizin konn deklare seki atann dan ou lavi an 2020. Segner, mo le trouv sa, mo le trouv sa, la deklarasion. Nou apel sa enn priyer de deklarasion ki Leper Zeral pou aport nou taler. Le liv de Malachie 3:14, ki Die inn depoz dan mo leker. Mo kapav fer lalektir. Amen. Amen. E met nou debout enn tipe. Amen, amen, amen. Sa, se pa sketch, man, se enn fatig. Amen. Merci, Père. Fais-moi toute la grâce. Vous avez dit, c'est en vain qu'on sert Dieu. Qu'avons-nous gagné à observer son commandement et à marcher avec tristesse à cause de l'Éternel des armées ? Maintenant, nous estimons heureux les présomptueux. Oui, ceux qui pratiquent la méchanceté ont prospéré. Ceux qui pratiquent la méchanceté ont prospéré. Oui, ils ont mis Dieu à l'épreuve et ils s'échappent. Alors ceux qui craignent l'Éternel se parlèrent l'un à l'autre. L'Éternel fut attentif et il écouta. Et un livre de souvenirs fut ouvert, écrit devant lui, pour ceux qui craignent l'Éternel et qui respectent son nom. Ils seront à moi, dit l'Éternel des armées, ils m'appartiendront en propre. Au jour que je prépare, je les épargnerai comme un homme épargne son fils qui le sert. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, mo rann twa gras, Seigneur Dieu Père, ce soir pour so parol. Mo demann twa, Seigneur, aide ton peuple, Seigneur Dieu. Renouvle zot panse, zot leker, e mo dir twa mersi, Papa, pou ton lamour. In Christ Jesus' name, I pray. Merci, Seigneur Dieu, mo glorifie twa, Papa. Merci, Père. Amen. Tous maximum dimoun dir Die ena enn parol pou mwa zordi. Amen. Mo pa pou long. Ki Die pe dir an 2020 ki pou arive? Tann mwa bien. E mo mem, kan mo finn resevwar sa de Die, mo al konpran ke letan pe vinn difisil. Letan pe vinn reelman difisil e Die anvi prepar son pep. E Die anvi donn nou enn parol pou ki sa parol la, li demer dan nou ziska 2020 e ki nou kapav kontign gard sela. Pou mwa, mo pou al direk lor enn pwin. Ariv enn serten moman, nou fek lir, bann la pe dir koumsela, tou bann dimoun ki pe mars dan linikite pe prospere. Lerla bann zanfan Bondie kan pe trouv sa, bann la koumans poz kestion. Zot lamem? Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Nou pou al vit, swiv mwa, nou pa pou long, me donn mwa zot latansion. Ou'nn deza trouv enn dimoun ki pe pran bribe, li pe rans gran gran lakaz, ou ou pe fer koumsa pou zwenn de bout. Swiv mwa ki mo pe rod zot. Le progre de linikite dan sa dernie tan la pou al telman vit ki sa pou afekte bann lavi bann kretien. E se sa ki arive, bann la pe trouv tou bann mesan pe prospere. Ariv enn serten moman, bann kretien koumans koz dan zot, E Die finn tande, e Die finn reponn. E Die finn ouver enn liv, le livre des souvenirs. Pou zot linformasion, le livre des souvenirs, se enn liv ki seki pre pou le retour de Christ, zot nom est inscrit dedans. Kan Zezi Kris pou vini, boum! Nou pou ale. Mo al direk lor mo pwin pou sa pa koz okenn konfizion. E Die anvi parl a son legliz e met son legliz an gard, bann kiksoz ki pou arive an 2020. E Die finn konvink mo leker e Die finn poz sa dan mo leker, mo kapav koz sa avek zot. Pou ena enn nivo de fristrasion ki pou leve parmi bann kretien. Tann mwa bien ki mo pou dir zot. Ki fristrasion, frer? Ena enn monte dinikite ki pou ena. Le livre de Matthieu, chapitre 24, verset 12. Mo met li laba lor lekran, zot kapav swiv li, e mo finn ekrir li la. Li dir, en raison des progrès de l'iniquité, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Kifer l'amour du plus grand nombre se refroidira? Parski linikite dan lemond pou ogmante. Mo dir zot enn zafer fran, zot pre pou sa? Zot pre pou sa? Nou kretien, nou bizin kone, premierman, ki lemond pou vinn pli difisil. E nou bizin prepar nou pou sela. Ki pou arive an inikite, zot bizin met sa bien dan latet. Ou kapav trouv, mo pou fran, e mo pa pou per pou dir li. Ou kapav pou trouv ou vwazin pe vann ladrog, pe aste gran gran loto. Ou kapav pe trouv sannla pe sarye sak minis, pe gagn boukou komision. Mo pa per pou dir li. Ou kapav pe trouv enn kretien deklar kretien dan legliz, andeor pe pran kas anba latab, ou pou trouv li prospere dan lane 2020. Fer ki ou pe gagn. Sache que dans les derniers temps, les temps seront difficiles. À cause du progrès de l'iniquité, l'amour de plusieurs pou refrwadi. Tann mwa bien, se enn verse extrememan kle. Linikite pou grandi. E Die finn montre mwa ki pou ariv Moris. Mo finn ekrir li. Moris, ki pou ariv an Moris, pre pou sa? Amen. 2020, tou seki ti ena par deryer pou revinn ankor. Moris pou vinn parey kouma lavil de Korint. Korint, ki ti ete? Korint, se ti enn lavil ki vreman ris. Lir le liv de Korintien, zot pou konpran. Boukou kas. Telman bann ena kas, ariv enn sertin moman, zot panse zot kapav fer seki zot anvi. Se ti enn pei kot ti ena boukou de divertisman, kom Las Vegas zordi. Se ti enn pei kot tou dimoun, pena dimoun ki pov, dimoun ti bien plase. E Moris pou ariv dan sa moman la. Tann mwa bien. Trwa soz ki pou reprezant Moris par rapor a Korint. La premie soz, se ke boukou dimoun pou ris, me spiritielman pov. Deziem kiksoz, Morisien pou ena tandans pou al ver lepese, pou bliye Bondie. La trwaziem soz, lemond pou rant dan legliz. Oh la la. Premie, Morisien pou vinn ris. Kan Morisien pou vinn ris, zot nivo spiritiel pou bese. Dezieman, pou ena enn tandans, akoz larises pou rantre, pou gagn tandans al ver lepese. La trwaziem soz, se ke lemond pou rod penetre legliz. Kan lemond penetre legliz, fer ki ou pe rod dir? Ou deza trouv enn legliz ki dimoun ena pey sa bien, kan pe rantre, zot kontrol paster la par seki zot ena. Enn gran biznesmenn rantre, li finanse li. Tou le lafin di mwa, gran, gran kas li rantre. Ou bizin sa, frer? Wi, pran, pran, bizin sa. Marye mwa de fwa, frer? Wi, frer, mo marye de fwa. Linikite, enn mesaz mo trouv zot pe, hey, zot la, mo vinn enn tipe pli an detay, mo pe termine dan 10 minit, me donn mwa zot latansion. Moris pou vinn dan se tip. Mintnan, Die anvi prepar nou. Frer, me ki mo pe bizin fer? Li normal. Sa fek ariv mwa, fek la, fek la, fek. Me Die teste, dir, Die teste mwa toulezour. Si enn dimoun donn ou 500 000 roupi pou ferm ou lizie lor ou travay, eski ou pou fer? Pa reponn mwa. Si enn dimoun vini, dir ou koumsa, ou pe rod enn bon lekol pou zanfan, fos ladres la, pou kapav gagn enn lekol pli konvenab pou zanfan. Ki ou pou fer? Pe reflesi? Frer, pa kone ou, mars ek sa minis la, vinn enn azan. Rat tou reynion. Alor li, li pou ouver pos, met kas ladan, ou pou vinn happy. Ki ou pou fer? Frer, pa pey tax, frer, mo ena enn sime sorti ladan. Vinn get mwa, mo tir ou ladan. Ki ou pou fer? À cause du progrès de l'iniquité. E mo terminn, mo pou donn dernie trwa pwin, mo pe terminn. Kar zot pou trouv lezot, dir enn tes sa. Eski kan mo pou trouv lezot pe pas zot sime koupe, sime zepeng, sime zegwi? Kan ou trouv ou kamarad pe vann sinte, pe touy tou zanfan dimoun, me selman li pe roul enn BM, eski ou osi ou pou al fer parey? Zis kouma dir, lemond pou vinn difisil. Zot kone kifer lemond pou vinn difisil? Bondie fini dir. Pa expect ou vwazin vinn pli bon ki nou. Trwa dernie pwin, mo termine. Kifer ou pe koz tou sela, frer? Le thème de mon message zordi, dan 2020, mo tem se an angle. Zot bizin keep focus. Le thème de mon message, c'est keep focus. Amen. Tou seki pe deroule, ou deza trouv enn atlet pran enn depar pou galoupe. Eski kan li pe pran depar, li pe met so regar lor sa larive la laba, ki 100 met laba? Ou pou vini pou pran drapo pou dans devan li. Pa drapo ki zanfan mete, hein, ou pou dans devan li, ou pou pran enn linz, ou pou kas so konsantrasion, tann mwa bien, li napa pou pran ou kont, parski li ena enn sel kiksoz dan so latet, li ena enn bi. Amen. Kretien dan 2020, tann mwa, mo pe koz pou dimoun dan lemond. Kretien pou galoup deryer kas, mo koz kretien. Ena de kiksoz ki pou arive, swa to pou kontan de choses de ce monde, swa to pou kontan Bondie. Bondie dir, le livre de souvenir pou ouver, lerla mo pou kre ladiferans. Tou sa kiksoz la pou ena. Ena kiksoz ki nou apel dan lavi, ou ena, me ou pa ase mem. Mo ena 10 later pou rod 20. Mo ena 20, ou pou rod 50, mo termine dan 5 minit. Mo dir zot enn dernie kiksoz. Me frer, ou koz tou sela, me ki mo ena pou fer? Frer, ki mo ena pou fer? Tou seki mo dir, ena trwa pwin ki mo bizin fer. Mo konsey legliz, silvouple, koste avek Bondie an 2020. Amen. Lediab inn desann kouma enn lion rizisan. Li pou desann tou so stratezi pou elwagn maximum dimoun. Tou le mesaz dan sa bann dernie semenn la, inkrwayab me vre. Nou pa rod mesaz, ni frer la asize, ni mwa mo asize. Sel zafer zame nou fer. To pres sa, mo pres sa, to pres sa, mo pres sa, to pres sa, mo pres sa. Pa mars koumsa sa. Nou met nou zenou anba, nou demann Bondie, twa ki to ena pou dir. Amen, amen. E Dieu pe montre ki an 2020 pou ena boukou d'apele, me peu d'élus. Amen, amen. Dieu kifer pe koz avek zot, Dieu pe anvi striktir zot. Amen. Kan to zanfan al lekol, lapli pe tonbe, ki to fer? To les li al koumsa? Non, frer, mo met enn pardesi, mo donn enn pardesi, mo donn enn parapli, mo fer enn vann vinn ser li. Ziska dan vann si, li pou bizin met so parapli lor so latet. Kifer? Parski lapli pe tonbe deor. Zordi, Dieu pe parl a sak manm de set legliz. Met pardesi, met parapli, met vann, pran enn prela, kouver vann la. Pa les delo rantre. Amen, amen. Tou seki mo dir, keep focus. 2020, to bizin keep focus. Le mesaz ki Dieu anvi pou sa pep la an 2020, keep focus. Trwa pwin. Premie pwin, to bizin kone twa ki to ete. Dir mwa, mo bizin kone ki mo ete. To enn, dir mwa, enn zanfan Bondie. Mo pa enn zanfan dimond. Nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Nou bizin kone ki mo ete. Dir, mo bizin kone ki mo ete. Eski to dibout? Zot kone ki sa dir lintegrite? Lintegrite, ou kapav fer dibien, malgre personn pa trouv ou. Amen. Ou pe roule dan ou loto, fer sa, si ou manz dir, si frer, ou gagn. Roule dan ou loto, personn, pena lapolis, mo larg mo sintir, mo roule. Larg ou sintir, ou roule, pa enn problem. Lapolis pa pou donn ou kontravansion, enn pe gete la. To pa met sintir. Mo lalwa inn dir to bizin met sintir. Frer, personn pa pe trouv mwa, frer. Mo koz enn ti manti. Alor, paster, wi, mo pa vinn reveyyon, ou kone ki ena, me akoz delo inn rant dan mo lakaz partou. Kouma paster koup telefonn, ale ta Jess, inn fini telefone. Ting, ting. Mo kapav fran, mo koze, mo kri, mo espere an 2020, mo vinn inpe mwin kri, mwa. Mo kapav kouyonn mwa, kouyonn. Kikenn nou napa pou kapav kouyonn. Amen. Ou dans dan gos, ou dans dan drwat. Sa ena, pas lakol, pas diber, pas tou kalite ki ou kapav. Me ena kikenn ki trouv ou la. Amen. Dir, mo bizin kone ki mo ete. Deziem kiksoz. Mo termine trwa pwin. Deziem pwin, mo bizin kone ki mo bi mo fer lor later. Mo purpose, mo bi lor later se kwa? Mo bi lor later se ramas kas, swa mo bi lor later se ed bann pov, bann orfelin, bann dimoun ki dan problem? Mo bi lor later se kwa? Ranz enn gran mahal, li bon. Ou ena enn proze, Die beni ou, beni, mo anvi Die beni ou. Me ki serti ou ranz tou sela, ou ena enn vwazin akote de ou, tisou li pena pou swiy so nene. Ou pe manz gran gran manze, ou pe zet lezo, ou pe donn lisien. Li, so zanfan, enn bwat sardinn, se lor sa. Ou bi lor later se kwa? Madiakaro. Nou bi lor later, se prepar nou pou sa lesiel la. Amen. Trwaziem pwin, mo termine. Premie pwin, nou bizin kone ki nou ete. Deziem, nou bi lor later. Le trwaziem pwin, mo termine. Mo bizin kone, mwa, mo viv lor later, kot mo pe ale. Tous to kamarad, dir li, to kone kot to pe ale, twa? Ena enn paradi, ena enn lanfer. Nou, nou bizin kone kot nou pe ale. Kan nou pe al laba, mo bizin prepar mwa pou mwa dan sa plas la. Ki dimoun al dan enn maryaz, li met so linz dormi? Ki dimoun kan li al dan maryaz, li met enn rob desann? Ki dimoun kan li al dan enn maryaz, li pa makiye? Nou koz fran. Mo prepar mwa pou al dan enn plas. Prepar ou pou lesiel. E mo termine, mo pou kit ek Frer Jairam pou kapav kondwir nou. Nou ena bann programasion, apre nou pou kontigne, me mo kontan, inn ariv mwin 10 la, inn ariv mo ler. Zot kone ki mo ler, inn ariv mo ler, mo met mwa azenou, ok? Me Die inn anvi partaz sa avek zot, mo fer enn rezime dan 1 minit. Le rezime, se ke dan 2020, tous to kamarad, dir li, keep focus. Met to regar zis lor Bondie. Amen. Lesoz ki ena dan gos, dan drwat, apel sa bann niaz. Tous to kamarad, dir li, mwa, fode pa fer niaz. Enn nouvo dialog sa, 2020. Amen. Gard twa oriante ver to lalinn darive. Si enn kretien konn gard li dan so lalinn darive, si enn dimoun rod vinn zet li anba, dir ki legliz to pe ale ta, bann la to pa trouve li toulezour, bann la nek manz to lavi, manz to lavi, manz to lavi. Vinn dan legliz kot mwa, laba nek koz lagras, kouma to fini sort reynion, to kapav danse dan diskotek. Vini, keep focus. Amen. Atansion, kan ou pe danse, Zezi nek vini. Zezi nek vini dir, "Ah, tu danses, moi je pars." Dans. E mo panse Zezi Kris, mo panse, hein, Segner, permet mwa dir sa. Dans, dans, dans. Moi, je pas, pas, pas. Danse, danse, 7 an de tribilasion, danse, danse. Enn dialog ant ouvriye, torizo. Ena kiksoz, garde-toi orienté. Amen. Pa les nanye rant dan to lavi, lexe de finans, livronnri, ninport, non. 2020, mo termine, lakonklizion. Tous to kamarad, mo le to sakouy li, 2020 ena boukou piez. E sa, se le finision de mo mesaz. Ena boukou piez an 2020, veye, priye, papa. Amen. Mo konklir, mo donn zot enn devwar demin gramatin. Veye, mo donn devwar, wi, kouma definision lane, mwa, lane prosenn, mo kone mwa, la. Kan demin matin, zot leve rann gras lematin, tou dimoun pran le liv de Psaume 37, zot lir. Amen. Li konekte ar seki mo finn dir zot, li pou explik zot tou kiksoz seki mo finn dir zot. Amen. Le méchant pou prospere an 2020, frer, ki ou pe dir, ah wi, ou pou trouv gran, gran kiksoz. Fode pa oblize sort kouma kamaleon. Amen, amen. Li pe fer move, les li. Mwa, mo ena kiksoz pou fer avek Die, mo konn mo lavenir, mo kone kot mo pe ale, e mo kone mo destine kot sa mo met mo. Amen, amen, amen. Eski nou kapav met nou debout? Amen. Mersi, Segner Die. Nou dir Die mersi. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trayir li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.